Daaru Lellenŋa, telenkabe toxoŋeni 7TV. Daaru me émission yogo a ɲi i maxa ŋa dono ŋa, yaxanne yogo a ga taxunu plateau ke, a ga ɲi mulla i na misale ŋutu, keŋeni yaxanna, i ga sangatini yaxannu ku lenki kota ke. A xosi daga misale ŋa na wutu nanti, ganni ŋa i kun pabani i ɲa koni daga nanti, fullu ɲa fo gebenni i ga sangatini yaxaren ŋa a ga lemnaxun ŋa. Ken ŋa har diga sergebe muma fullallumun ŋa, Daaru Lellenŋa i xosi wutu, i xosi marsi ŋutu, nan daga sigi 7TV raqen ŋa, kengen telenkayeni, a ga kefen telenkani be, i go maxa ŋa Dakaro, nanti na ken telenka, i na raqen texi. Bawri yaxare ke ga digame kebe ko, a di ku muma lenki, a di muma xumbene. Bambilor debi lemmeyeni a ga Dakaro fonkaro ke yere, daaru samedi ke fulla lemme yogo a di tammiso ŋa dangini, tammiso koxosiro te yogo noxo ŋa. Kente Baye Fall ni filli, i ya ɲi kente a tangande ŋa a ni yamaxa ŋa, i xosi bo katte fulle ke, i daga digamun katime sondomu ŋa, i teŋe, i te, i to katime. Ya Baye Fall bane ŋa, merfa ŋa maxa ŋa, ar wutu, ar katu, kengene fulla lemme ke. Mexello muko, i daga waray, sumpo ke wureɲa, i ru wutu ti sereti ɲa, narti Bambilor, poste de santé ŋa, ken palle, ambulance ni wutu dono ŋa, a ra teŋe kati hôpital kebe toxoŋeni, Youssou Mbargane Diop, a go maxa ŋa, Rufisque yere. I ga kine hôpital ŋa ŋa, Alla di i xalifa ŋa, Alla di regeyi, a yani, a ragado Alla faru mbatte ŋa, ar soron parun toxo, simi sameni. It lemne ke, a yoxi, a na ɲexi, a do sasana xa ŋa, ay sine bakka lenki, a ga rembare, ar ke ɲa toxo i falle ŋa. Yimbello kunda yogo a go maxa ŋa Dakaro, a toxoŋeni Face de l'Orme, sumukuti falli ɲani yimbe ke a ga gilli be dono ŋa i gar ko nanti yimbe ŋa tu dono mbange ŋa. Yimbe ke a goro dingira kebe, a do miside kebe gatini Jak Ibadu yanteŋene katime. Kengeni gatini Ibadu ni miside ŋa. Kumanda kebe toxoŋeni Jibril Sall, a ɲa ŋore sapeur-pompier ku kane ŋa nan daga yimbe ke keri. A ti yimbe ke keri falle i gere sari ku i gere kebe ɲi dono ŋa, kenni serfuru bane, a ro yummu sikki hiru ku ɲi no ŋa, i jogi jogi moxo bure. Ku yaxaru ku ŋa hinti kefini yaxaru ku be ni gatini i kina daŋa, an pay bakka, an ga na irini an do fo haramutene maxare katiŋa. I ku ɲimme yangindo do saxalinŋa ku haqqatini, ko waxtunu, o ga tegene ko bito ku tammi be lenki, Dakar ga moxo be lenki, mobilinda killuŋa iri faga soro maxaŋa, saxanin xa lenki maŋa, i fakka ɲana hari moromoŋa. Ku yaxaru ndo jama ke noxo ɲa, i kitu ku ganti kutana, i na fo wutu baka hare mereme maxaŋa. An ga na ɲa xoy Alaji Tunkara me moxoŋa, an toxo sikki angi fayini ti farampure ɲa, an ga na tin kembere, i da ɲo keŋa i ro xoro baka maxaŋa, i da raga.